Madu Gurafit diformulasikan oleh ahli herbal yang berpengalaman lebih dari 20 tahun. Memiliki kandungan bahan-bahan herbal aktif yang efektif untuk mengatasi gangguan pada pernapasan. Madu Gurafit diracik dari ekstrak bahan-bahan alami seperti madu dan daun saga yang aman dan mudah diserap oleh tubuh. Bermanfaat mengatasi batuk terus-menerus serta membantu menghilangkan pilek, flu, dan dahak.